Day, day. Diyan Basta man nagtiyo day. ka sa abla. Basta man day. Pwede yung presta kung di sen. Nanoy, gano'n siya day. Basta pag ano yung katunti ko. Ay, pero wait lang. Diyan yung mga coins, aray ha? Ano ba? Ano ba yung telepono eh? Aray ha? Pagkikil, mga, diyan ito mga coins sa kabas ko diskonde. Para sa kitang may sen. Tsaka, o, tagyo, diyan na 5. Ay, para diyan yung, ay, tagyo, Jess pa. Aray, diyan yung pakero na. Ah, ala, ala, wait lang ha. Nato lang. Hala, may malaki yun, nagakil. Yakay? Hindi ah. Ay, ay, tayo nakipawa siya ni Kung Jess. Oh, aray ha? Ay, amiri kong Kim. Siya ni Aya Akil, oh. Nandito yung bangko. Wait lang. Tayo ka muna dyan kasi may pera dyan. Nakita ko. Saan yun? Ah, ayun, ayun, ayun. Okay, Day. Takya, Day. Thank you, Sir Kim. Takya, Day. Thank you, Day. Welcome, Day. 35. Yawat ka sa Day. Pwede Alegre sa ka. Oo. Vitamin ka mo, uy. Kaya yo. Oo. Kansa man joke? Kanso man joke. Kanso pensa.